Chuige óla lámhúir goige óla gan áras clúnóis tebling agus cléthe allmhór an clésmú goige óla siúl níos déanaí trachnú na tá cléthe eile siúl cléthe ceathrú ceannais Mionúr eile muoineáin in aigard bhacha siúl an son inis chuma Spórt YouTube chuma ach ba mídna a féchan trachnúna inneomh an Cabhán an náitiúil in cúnta An Dún. Cúnta An Dún raibh na coitínta búteóirí an teachtain se caite an ghuire níag an commórta seo a bhóchan go mion minic agus iad na dulchan ceang. Tá roinnt ahar a cúnta An Dún ach ar dús raibh míad tríd an Peile an Cabhán faoin manisteoir ó Hanlún. An captéin is stig trachnúna inneomh idir na postaí sin Cian McConnell ó dréad an bhot léirigh. Neart ó chlubban na difriúla ag immert trachnúna an Cabhán agus tá fearr leathrach éantathe Danny Donald ó MacBrádaigh nó Danny Brady stig iver dó. Stigan san na lár sé MacBrádaigh taobh leis agus Andrew Smart críochnúach an lína lán chúl. Míhall McGowan Andrew McMillan agus Sean O'Donoghue a stig críochnúach an lína cúl. Stig a Lord Parker tá an las captain Sorda McGuire ag bhir hocht taobh foiile ó gracán a bhór agus hall brá ábalta trachnú na pointí dúbalta a aimimsú agus dhéon sé sin in tíróin techt se caite. Is stig chun tosaigh Mark O'Reilly fear an daon in taobh siú Jake McBrádaigh Brádaigh eile. Neartas na Brádaigh haimp na háite agus bhí Brádaigh eile gan éon áras ar an léit seán san íthréir agus éisina leabhar twaoin teaghála haige leis an páirt seo den tír. Cathal McGowan taobh siú Donoghue ó Lainse go stig ag 3 agus fear eile brá ábalta pointí dúbalta agus cúla aimimsú nétan ó chuigla go stig taobh Dylan ó Broder. Cúnta An Dún neart ahra faoi stúr bhanisteoir Benny Coulter trachnúna inneomh tá captéin eile a cosisiú de stig láir buír chumá idir na postí fear drom gat Callum Travers. Fear eile ó chum gat sin Robard Mac Howrán ó sa chóirimach ana haí ag an mertse gimbert chéile Conor Craner heh bháin de siúd agus ahrú bháin an chiad ahrú trachnúna inneomh feartála Cluiche Píras de Fuite a mo agus idir fethe Jack ó Mahoney Jack ó Mahúna is stig dó siúd. Tá ahrú eile an son ag go cóig tá seo sa bh hágáin imethe agus a sig dó sú trachnúna atá Ross Aston ó chuman fadar néfa. Stig láir an son fear ón muirin há trúr ón bhuirin an muirin seo trachnúna inneomh dónar amach bhéarán gibhir sé agus taobh siúd Seosaf Magilly Cheara. Stig láir buí na fidhúra maras go nach dón lo dógal taobh Céileán Clercín agus an ahrú dhearnach an son gibhir dé tá Cavan de baide an mó agus is stig dó siúd duine nach ra bheithna a fiúán rihré tír an fáid is stig dó siúd gibhir fethe sé be sé a fesin go mion minic trachnúna inneomh. Fear eile ón muirin Dylan ó Ceallaigh stig ag hín déag taobh Seán O'Neill agus is stig chun tosaigh an son tríide Rian ó hir taobh Owen Convey agus Sorda mac mar a thuirrta go bheith anach séireach trachnúna inneomh i cheapá. Thá an tríd go dtín bouta leithcheannais hena féin tíróin a bhuaig an Cabhán agus Dún an áil an dáirann sin ag gimmert go húntaach mair sa faoi fethe im líana chomá. Siad san dulráid in cléthe leithcheannais agus beagna cléthaí leithcheannais siúl an tachtain se chuing mar sin brise das ag tíróin agus Dún an áil ach caiigh na búteóirí is na cléthaí ceathrú ceannais an só trachnúna díreach seachtainna ágáil idir an dá chléthe. Stig láir buil trachnúna inneomh fearó Armánach James Lewis siúróigh cuasaí trachnúna inneomh agus a fiochan ar na cníadacha mar a chin se bhs na brat a sé go efra go leoran sa i maiile Cabhán trachnúna inneomh cabhró sé sin go mór leis bhhuiin a gimmert ón Dave Cléige dín Dave Yes agus cégur lads óga a há sa a siad brá ábalt in de pointí dúbalta a aimimsú agus mar a fecinn go mion minic cabhraíonn an chléach sin go mór. Jómíad árán na bhíon ar dús mar sin tógamíad brise garid don árán náisiúnta.
Agus canta go hálagan son, chomá lá áling os ar góid amach. Ní mórán, istigling Tráchtaire na Neamh a cúpla ciad an cluiche Ceathrú Ceannais an Neamh lá allmhór don Spórt. I góig go ola sa fel Tráchtaire agus hamid is nu le cluiche ungtach. Náirtaíine caint fí cúnta an dún hí bua ungtach go in aig chuide cúl déanach a tachtó Paul McGovern ó bhaile chulmáin a haig immert ag ibre naidéag ar an mainse don dún Tráchtaire agus dócha giamíd níos déanaí ach cúl cinúnach agus bhí sé testáil go géhutha faoin dráisin ráfuointe chun cúl ach raibh na coitinta Tráchtaire nach háráte ag ó hanan agus gan éon áras beag caibhlant ann Tráchtaire caint le rointas na lads rih ré tá siad áirithe don gluiche seo agus is tócha gur caibhlant a bheith ann más gá Tráchtaire agus má hámid ar chóscóir raimid go dtí déanúmad breise sin an dáhéad déanúmad agus beag na cicin na pínós sin le feiscint ag déire chumá má háisiad ag tastáil. So cúpla núma déanach an tasnún so beidir rá núma déanach an réach fósa séide ón deis dín clé ní húsar ní dóm Tráchtaire ní bhíon de gnách so mar sin beag na cúpla númatí breise faoi steward James Lewis a Tráchtaire. So númad agus trocha second sa bhreis thar an dóig go chlog meán le ar an chlog mar sin tasnóid ag há núma tréis cheappa go léir réig dá an sa an slua bailt isteach agus siad cúnta an dún a bheith leis an gáach in san chiad lecht déana sé sin difriocht baidad mar a há déanta go mion minic sa fel im líana go háir leis na puití dúbla a tóga isteach Tráchtaire. Mar sin mí dréig déanam amach gur cháúmid in íag dó dhéag ar an spot a hámid agus tús cortha leis a gluthe agus an Cavan le seirbh ag a tús cúlín lads cúnta an dún bei siad a gimar go cosintach cé go bhfuil an ghaoach lo Tráchtaire tá an seoir ar an leach eile dó siúd ach tá gach fear eile ó chunta an dún Tá féirden 15 is agus há siad chun an cosantíanamh a mohan son. Tá lads a láir buir agus brún siad a siar san níor ach níl siad ann an nám agus tá fear a róthar an sáisiún Fáilán Graham stólam an ciad íor tóca an Cabhán. Níhir sé an cúil, tá fear allmhór teibhistíigh sin Micheál McGowan níl sé bailithe ag gceart tá sé bailithe fear cúnta an dún agus iad san ag íar brise go tapig más féidirach níl mórrán os cór cúnta an dún. Caithfidh siad dul fada há genta go man san ag fear an Cabhán. Tá ráite an déblin an sá go raibh an léine ghlacha ag fear an Cabhánach ní mar ó cinnte faoi sin an dún inis le seirbh tá fear trasna an sa más míú é fiocamach bert má se ceanna chu ná Seosamh McGilly cheáide baile ag siúd agus fearthástigh déanach Tráchtaire sin ras astan inis le seirbh agus an Cabhán inis se coolú siar cho fada leis an lína dahad ná bachta sin lína dahad a cóig ach droch kick an son de chunta an dún agus cídín sé sin go gahan siad an chiad deise acu a mú thar an déblina. Tá an clog le feiscint an sa buchas de dia I bar Kingspan Breffni Tráchtaire a sé rá go bhfuil númad agus 25 second imethe ar an clog an sa Tráchtaire ón trocha númad. Cabhán inis. Tá brú a Tráchtaire den dún brú ar chosantóirí an náid gachóir gur míon lo a siad anna bha agus anna achlí na lads óga seo ó chunta an dún. Níl an Cabhán feice gom fósam líana ach fiachar sin caibhlant an ácháid an son le lads an dún a chur brú maiteach ach míd leachach a stórim sé denta go míd leachach agus an ceann sin tóga tappa ag Jake McBrádaigh neartas na Brádaigh gimir Tráchtaire atá le féidir aige ach bhí sé blocáilta síos ní raibhann le féidir a fála an óla lainsigh ten sé siar tá cosint an ciad scá denta lads chunta an dún go dtí se ach an deis teachtar Sam McGuire ach Sam McGuire leis sin ceann sin ar dheis agus ar fórín an chiad íireacht tóga Tráchtaire agus an chiad íireacht tóga ag fear hampel an fuirt ar dheis agus ar fórín. Captain chunta an dún má se sin Callum O'Trower ó Chromgath. Ten sé fada go dóir tá gaoch leis agus tá lads chunta an dún an áíre ar déhheile an fór cá sé bra bud an ceang se stúrú agus é sin stúre fada aige. Bhí Berto chunta an dún ánach as an Cabhán a ein an seirbh chuid áling isteach agus neart spásig fear an Cabhán taobhistigh sin McBrádaigh trasnach é lechailte ó lainsigh le iirecht eileach bhí trúr mór heimpel agus bailíonn
Colmóid Tráchtaire sin go deas éasca. Well, bhí sé dain séireach agus neart spás an son ag Jake McBride ag gibhar a haon diaag a chu sé gimmert is tí an son iláir buil ha Berton Cabhán ann in iseach. Níana sé de fríoch mar han líróid ag cúnta An Dún hisar an déhile den fórc. Ceann sin chorthisteach í sin ha trúr an Cabhán ann a chu sé baile ag fear chunta An Dún agus go deas ag a chomá. Tegan mud an dahad ná ag an dódar sir ha sé an seirbh Cailán Lercín in is Cailán ag gimmert leis ag an dahad a cúig. Steach chu fada le Dónal Ó Dúil. An Dún brás ásta go am a hógant. An cúlbáir a hósta ó chomá. Agus tá cethir ó chunta An Dún chun cúl mar sin. Má sé denta go leach acu. Tá Colmóid Tráchtaire bra bud a pointí a aim siúd is sé gos mór sin má há sé testáil tá begáin spás ag a chomá. Tá An Dún díoch sásta Rud ag an aimsú ní lech fearháin tá bhstig an fethe an acu agus tá gachdead an gábháin cúlathe is. Seans a gríon ó hir. Gríon ó hir, bear le sé ar gosieis. Leis sin chun sé trasna chu fada le Dylan Ó Ceallaigh. Dylan an is agus seans beidir ag Dónal Ó Dúil an chiad íirecht a hógan tá na cosa aige ach chuir sé curtha ar chlé agus ar fóríl a gá íirecht tóca íirecht an Irin agus an dáireach sin tóca ag an ifir a hocht agus an dáireach sin imethe ar fóríl agus beag nach cúig númad imethe ar an glóg an sa Cabhán Tráchtaire na bailile go háling an son ag ó lainsig tá lainsig ag gimmert an áchaid Tráchtaire in jobh tá luas aige agus tá na cosa ag bheith ó beag seo sé ar ruúthar ar steach chomá. Seán Ó Donachan is le seileamh den giadúir í ró deas chuir isteach aige. Tá fear an Cabhán faoi bhrú Ceallaigh Jake McBride tá siad a lorg Jake le gacha le líróid Tráchtaire in jobh agus an seansnis ag Féile Graham agus chun sé trasna chu fada le McMullen. Neart spás an Cabhán am ar a déobh sin. Tá sé hit sé ar an dalamh agus bhain sé leis ar an dalamh drochaíocht an son ó fear huioineáin agus tá seans eile ag an Dún bailúch an ceann. Cheapá leis an ghaoch sin go mbeadh cúpla scór breise testáil ó chunta An Dún ach níthar leo se le drochic mar sin. sé ag Annarí McMuil an is. Tá An Dún a teach an ceann tá trúir acu an déhile den fór hí beag nach bert acu. Déanta go maith acu bhfuil Jake fuite ríist tá Nathan Quigley níos le seileamh agus cheapá go mbeadh Nathan níos fearach ar an gos clé agus é faoi bhrú titan sé isteach i lámh Colmóid Tráchtaire go deas éasca. Tá brú a teachta níos sé Dónal Ó Dúileacht. Dónal bra ábalta bailíonn sé ríiste tá sé ruúthar inis thuas ar a déhile den fáirt. An ghaoch leis an ghrion taifíor cho agus inis den giadúir Tráchtaire ag Seán Ó Néil. Seán Ó Néil a ríist. Rebard mac Cabhán. I bhad sós na páirce. Joseph na Geire Cheara. Trastan son go dtí Dónal Ó Dúil ó bháin eile. Rian Ó Hir. Well an íocht de tacht ón gitóg bhfuil sé sinna titim ar an trasnán. No, díreach ar yes agus ar fóríl. Sin rá cheann is ar fóríl sé sóla mac mar a hertige hógan ceann sin. Ceannas an lads ón muirin agus droch íirecht an is sé teach ó chunta An Dún hín ceann sin. I bhad níos cóngarí ach ar an gitóg díreach a heb an láh a deise agus ar fóríl agus ceapá go mbeadh benna cúltar an na stóir chunta An Dún Tráchtaire ceapá go mbeadh cúpla pointe testáil mhóthain is go luach. Ach é buirte ríist ag an Cabhán is go leir buil déanta go maith de leid seo tá si chur brú maiteach agus a gcéire scóir na aimsú ar an déhile agus a crothú deis na maithe. Sé McBride. Annarí McMuil. Cabhán an is mar bhí mar rá níos na tafaí brú ar lads chunta An Dún te siad thar lín ar feag second. Well, tá sé lech caiite ríist úr bháin eile ag Dylan Ó Broder a chá seile fós aige mo ar a déobh bhad amachúin. Mac O'Reilly inis. Agus trasan na páirce, chuann siad trasna gúsáid leithnú na páirce, caithal mo gabhain a tacho fada leis an dahad. Se chun an íireach sin a hógant níl baidad agus cúlaíonn sé. Tá mud an dahad a chuig a ríist. Jake McBride inis sé cúlú, bhí sé stig sa chearnóid an chiad cúpla númad ach Níon uair se bhfuil jincín deas an son agus seans níos ceapá ag O'Reilly. O'Reilly leis an chiad éireacht agus beidir an chiad seans Tráchtaire ag feite aige an chiad faointe
an chlár scóran is 8 nó man deime díireach a glog agus an chiad fointe fuite ag Marcus O'Reilly. Mó Tráchtaire tá deisige dul gear agus sin a dhéanaan sé an uair sin an dárad aige fada agus gear agus an tactic sin cliste go leor a chunta An Dún ach ní a brín leo an uair seo mar caiilann sé agus níl mór an cúlathe chomá agus tá fearr breise ag bháin thuas Nathan quickly an Nathan is stig benar sé sin an íireach tóga ach chúla Colm Tráchtaire díireach an am agus hábháil sé imethe amach an 15 a bhí sé sin dain séireach má chailann tú an ceann gear leis na rialach nua. Bhíonn sé anaíochar cúlú agus bhíonn sé anéasca ar a bhfuir eile má bhuail siad é agus é sin taispáinte ní a bhéon duine an son ar Nathan ó Quigley agus bhí deise go beidir pointe a imsúach im Colm Tráchtaire sáiríocht an son chúdaigh sé agus an isis a chéile ag gibir i héan agus an chiadíirecht ó siúd pointe a imsú Tráchtaire. Cian McConnell, captain an Cavan a chiadíirecht ó siúd tá sé bra ábaltíad sochar an trasnán leis an cosa aige an si sin aige is tóir an gohfuil an baidad tá an chiadíirecht aige agus an chiad fuite agus an Cavan well baidad cé go rah na coitianta chunta An Dún in aig na gaotha tá an Cavan fuinte an tosaigh Tráchtaire. Caibhlann cinnte agus é sin ráiteigh na banistóirí rih ré agus caibhlinnta tá ann. An Dún dí má cheappa go dtí seo níl siad a gimmart, níl siad a bóchart na kicin amach, tá siad a taithfaoi bhrú agus níl siad a tógan na deisina ach an éire ten an ceann sin fada an deisbhá tóca ach bhí sé buaite ag fearr na Cabhán ach fair play the lads chunta An Dún tá sé acu ríis tá neart go haimpir an David an Forky le fearháin an Dave seo an fearr sin ná Seosaf na Giri Cheallaigh tá Seosaf ar róir tá sé sós cho fada inis leis an 15 fain sé rian ó hír haimpil 10 méadar amach a sé faoi bhrú lads an Cabhán an achá ten sé cho fada le ón canbhí ní ón sástan ceann sin hógan cé go bhfuil an réach aige bhí sé bhada mó ten sé cho fada le Cailán Chercín Cailán inis ar an 15 héin chuann sé trasadín fearr a láir páirce eile é le caite aige deanta go máthúir amháin eile ag an Cabhánach Ryan ó hír inis in is seans tá cosint in chiad sco i techt ón Cabhán Tráchtaire agus beidir go bhfuil na cosantóirí a chunta An Dún chun rud a ebrú iad héin taobh mo cho fada le seo Seosaf na Giri Cheallaigh. Fain sé rian ó hír ó amháin eile bhfuil lads chunta An Dún ní mór an siúda go tá fearr trasna mas féidir leis sé seo imsú bheadh sé seo go háling an kick áling an pass áling bailithe taobhstíigh den cairdeag ach ráisiad ach troch pass láimh an son cé go raibh an bontáiste aige son go raibh le darú deantaige go raibh bontáiste aige ach cad é mar kick an son ó Donal ó dúil an fearr mór haimpil 10 méadar díreach isteach san 8 agus seansan is cheapá de chunta An Dún leis an ghaoch a cha sé radamach ar David an Fork chomá. When í léon den ó chunta An Dún istigh má bhualann sé seo an posta níl mór an ann chun taú leis ach an ceann sin chuirthe ar dheis agus ar fórí a ceann eile chuirthe ar fórí ag lads chunta An Dún be siad anaí máth faoi sin na stólam gur mar a heirrta go bhíonn son leis an ceann sin ach troch íireacht eile. sé an mar a thuirrta go bhí ann há cheann an is curtha ar fórí an sin ach chuir sé an brúir an kick amach an obair déanta aige agus beag seans eile inis cheapá ag chunta An Dún tá Tráchtaire tach an ceann inis ná féidir leis Tráchtaire de pointí dúbalta a aimsú agus beidir go me sé sin a tastal bhuath faoin rá seo níl seach an dul ó hebh mód an 15 tá sé taobhstíigh an 15 inis agus seo é an chiadíireacht ó siúd agus tólam gur droch íireacht é sin sé ceann eile ar dheis agus ar fórí á pointe fuite ag cúlbáide an Cabhánach droch íireachtain sin ó Colm Tráchtaire há sé brábalta iad sanna chorach níor bhfuil sé an cos ag airt agus é imethe sceo agus ar dheis agus ar fórí agus sin is dóm ceir cheann imethe ar fórí ach troch kick amach eile há siad a chum brú ar an kick amach a cai siad na ceann seo chur an trastáin beag nach 3 nó 10 imethe ar an glógansá agus gan scóir ar be
Seansanish Capá ón Convey has sé tastáil. No, Ceann eile imethe mú. So 1, 2, 3, 4, 5 ceann curtha fóríl chunta An Dún. Leistigh de ceannú me dégansa agus gan scór Beo. Well dá mechan banisteoir a móthán. Benny cúltar cheappa go amach cúpla ceann fuite go fin drá seo. Á siad níos fearr ná seo. Á mé rá leat agus leis an ngaiach ceappa go amach níos fearrach tucha chunta An Dún by dad. Má súla má chob, ha sé luach fós, ha sé baltha nuair se agus chora thar an déirín óramháin eile an tríú báta in íag chéile ach is óna ghfuil cadís, hí cadís dent an sonnig fear chunta An Dún ribh sin mar sin lena míad roiig, ha sé le caite an sonnig Joe Donacha. Tá neart an líróid a tifrimachas lads chun an Cabhán. An íon na lámhíní in úsáid i Tráchtaire agus beidir gur chóir, tá na lámhíní istigh sa bhríste an sonnig Mícheál McGowan. Ní siad tastáil buig siúd, péisce é agus seansan is Cian McConnell. Na cool boy ag ír demáistí anamh tá pointe ag Cian hena féin agus breváil leis pointe dúbalta a imsú chomá. Cétha chun tosaigh ach dóna mac brád eile, ifir a dó agus a bailithe ag siúd. Fear eile cosantach a níos le sellh, Seán ó Donacha ó Mullachóran, Seán an is tefistigh den dahad. Bailíonn sé ríisteach a ríist, ní na lámhíní éir agus titan seas an lá, beag seans eile go péisce le, tagann sé amach ó fada leis an lainsigh a ríist, ó lainsigh trasna dí ó Caigligh. Well, seans again is díreach tefnmud an díach ha sé sinna tisan ísil féileáin ó Gracháin ha sé bro sásta iad a chur an trastáin ó dahad a cúigach titan an ceann sin isteach I lábhan chulbáir ó díreach 3 méadar an mó hán ghaoch sin a láide go leor agus seans a cúnta An Dún brisin siad go han tapig an féidir ó rud a chrothú níor bhrisí tefistigh an dahad sin mór an Tráchtaire inniuh tá sé sin denta nuair seo tá an chiad íireach de tachtan san an ceann sin chur an trasnáin by dad is dónam gohfuil seans má ní Ceann eile curtha fóiríl ní mé róchinnta bhí an son beidir an Ross Austin a bhí an son ní mé róchinnta ach ceann eile curtha fóiríl an son agus é hó lochs chluthe 3, 4, 5, 6 sin 6 ceann gan áras curtha fóiríl a chunta An Dún. Bailithe is an uair sead an Cabhán chaildar neart kicking amach le déanaí ach é sin bailithe I bhfad níos fearracha tá An Dún a cúlú nílach an trúir an ceint an Cabhán tá 4 cúigar seisiir inis tá siad a tacht agus a tacht chomá tá foileáin ó Gracháin foileáin le ceann áir tá sé seo dain séir go fichantach in áíre bhí genta go maithan san na cosantóir chunta An Dún de chuir séisteach ar a bhar mór ó Brádaigh agus róthir uairháin eile tá chunta An Dúnach. Cheapá leis an híireachtaí a tógan a cogadí seo ní ró imní mainte na háite. Ní léon duna istigh tefistigh den dahad seachas fearháin de chunta An Dún ní féidir ódal fada. Ga siad trí levantas rud éigeant eile ach tá leas an Cabhán is cúlathe agus duna sé sin cuasaí bhd níos deochar a chób. An uair seo tá rion ó hír is dólam. Deochar rud í eiscint ar an David an fág leis an rion sin. Ó, genta go deas an son ag fearr chunta An Dún. sé síre agus muid míid sé sa ríiste. Dónal ó dúil, is féidir le dónal na pointí dúbalta thógan chomach ní rééis sé an uair se, tá sé amach ó fada le seosaf na geirí cheara. Seosaf tefistigh den 15. Níl mór an bhrúartha, sean sa ríiste ó an canmhaíach an ceann sin faoi dhearh faite ag fearr RGU chun fádraic. Bhí sé tastáil go géir by dad. Séich ein curra fóiríl, íireachtóga ag ón ribh seo ach an ceann sin Har an trasnáin agus thoid ar chó scór uair amháin eile. Tá siad a lorg na pointí dúbalta, tá siad an áin iad a aimsú, níl siad fuite go dtí seo. Ach taspána sé an tácht a bhanan leis na pointí dúbalta más féidir leat iad a aimsú. Kick amach uair amháin eile ó Cian McConnell. Annach chud kicking amach tóca ag a siúd leistigh den ciad 7 an sa. Bar Kingspan Breffni. Tá kick séir tóca an buntá sé tóca go as tappa go tachtanis tá chuileán clearcaín, chuileán agus dain séireach go leor níos tá fearr chunta An Dún Dylan ó Ceallaigh tach an ceang agus Dylan bhfuil tefistigh go númad amháin. 3 pointe faite ag chunta An Dún agus fearr an bhuirin Dylan ó Ceallaigh leis an ceann sin ar an trasnáin. An Dún inis pointeach an tosaigh iad 2 pointeach an cúil a beidir 10 númad inis agus iad an níis bócach le 3 pointe in aige dó. Cian McConnell an ceann ceár dain séireach genta go maithe bailithe céile ach Donacha ó Lainsigh há sé ngacha Tráchtaire inniuh. A níis ag Marco Riley, Marco bhí ciún go dtí seo Tráchtaire a tacho fada le sin 65 agus é scoile le an las captain Sam McGuire. Well droch fast lá pass lá a cho héin ach bada a ríisteige. Uair amháin eile sóla McGuire.
Fadanis le céile córa istigh Lord Parker, Fáilán ó Gréachán, Fáilán an dahad tachfaí bhrú maitach an taclá le tachtasteach an san ó uimhir hochúnta an dún, dóna ó dúla ha gimmer go húntach, go dtí seo Trachnúna tá inleige chum agus ha sé tachan ceang, ten sé go dtí lechan in na Parker, níl mórán tebistig do chunta an dún agus tá fear, do chunta an Cabhán agus tá fear breise ann dómh bert ir breise ann in is chumá, agus Willimid sias cuasaí uair bháin eile, Seán ó Néilean is. Níl Seán gur tachan ceang é héin. Tógannta go dama. I ggéire an spása aimsú díreach tefn mód an arc 10 méadar. Well, raimid istigh an uair seo. Dúnta go má Ryan ó hir I ggéire dulcham cúlach. Níl sé chomhéasca sin an aig lads an Cabhán Trachnúna. Sóirle, bud tá rá ceann chur fórí le mac mar cheartag bhrá leis ceanna aimsú is gróach an dún sásta díreach. A good am hógan leis ní ród. Bhí neart de ceapa go stoppach an sort sá stíl imirthe ach ní sé stoppa go fóil. Chun dún an is an seans an íireach de tacht uair bháin eile ó ón conmhaí ach an ceann sin imithe chlé agus fóríl. Well má aibrín nó ha siad go húntach ach nuair a hen siad chlé agus fóríl mar a ha denta faoi hó ag ón ní ró bha é. Cic amach eile de cían mar chónal Cúlbáire an Cabhán beidir an fearras gnóthaí man san Trachnúna in jobh cic amach úntach uair bháin eile bailithe an nuair seo ag Mícheál McGowan in is droch kick pass an son feite go 10 éasca ag Caoileán Clercaín. Caoileán an is tachan ceang. Ag an 10 agus Harris an 10. Ó go deas an son sleas céim in a tóca neart spás crotha ag fearchúnta an dúnach an ceann sin chutha chlé agus fórí a stólam gur beidir Ross Aston a bhíon son uair bháin eile agus an daire cheann imthir fórí le go siúd mar se a chu ríist an buntáiste. Déanta go má an buntáiste aimsú Trachnúna sin an taire bhálta dóibh agus má rohann siad ag cosantóirí an Cabhán tá gaidaí go maidó ach níl sé sin déanta go dtí seo Trachnúna ha seansan is exam á cheann curtha fórí stóla me ge an is sé seo deachar. Thóg sé íireacht díreach sa spot a céan a cúpla númadó hen agus chuir sé an ceann sin yes agus fórí leis an gaí an airóig níos feabhar leis an nuair seo 20 méadar amach ón lína agus sempre trocha ón gúla sin an uair seo chutha an déhheile na postaí chlé agus fórí agus raimid ar eistí cían mar chónal bocht beag na cosa I bíon an éag seo leis na kicin amach a déanta dí seo agus ceann eile le tógannta aige. Willimid siars cuasaí stólan go bhfuil líróid eile ar an bórc tá. Tá Donal MacBride ag brásásta dul go 10 máil agus sinna chur thar an lína in aig na gaíthe níl mór an stré an orthu. Agus tá donna choláin cíos tá na híalacha ceangailte aige agus cían má chunar leis an raise gear uair bháin eile. Ten sé leighear agus bucann sé amach an fear céanna uair bháin eile an fear sin ná fear crossar loch Mícheál McGowan. Mícheál cho fada leis Seán ó Donacha agus bailíonn sé rístéistigh I leabhar buil. Ten sé Harran 65 agus sós cho fada leis an 10. Níl sé sásta dul Harris cúdainn sé cho fada le Sam McGuire. Sam McGuire tresan na Párca tí céad córa istigh leabhar puig go Fáilán ó Gráachán agus tá cúnta an dúna déanamh sáir chosant an son tefn má ní bheith an Cabhán sásta íireachtaí ráfuinte a thógann sa chiad leach an sá ceapa mar sin aibró sin scór an slíile ó Donacha is tebistigh an dahad tá fear breise tebleis go má airíonn sé aimsú sé bailí ag ríist agus leis an daran ceann tógaiche well fair play chun níor hipmainte na háite ó hásta leis níor scuid sin níor isteachtaí Jake McBride ach bhí plán eile agus an plán sin nach chur thar an trasnáin é héin agus fear mola chóireán leis an giad pointe go siú Trachnúna na fórna chóscóran sa I bar Kingspan Breffni. Bheithéadónú ma dim an sá má sé. Iad chóscóir beag an Cabhán anna hása le cuasaí Trachnúna a níl mórán deis na tóga cúl díreach ceann amháin curtha fóríl an cluiche I le an jobh neart curtha fóríl ag lads chunta an dún agus an bhaoch acu. Bobby McGowan a ggéir rudí athrú más féidir a siúd chuann sé trasna cho fada le tír an fáé tír na háistigh déanach Trachnúna in jobh ní rééis sé fiúháin ar an banéilde fethe cethir a bhí anam na ribh cluiche a chu dú fethe sé a tosna níor mórán na déanamh aige go dtí seo.
agus lads chunt An Dún a ríist bras ásta go dám hógan leis rion ó hírin is gur 3 déag de chunt An Dún a dógan chu fada leis an dada cóige cúlú agus á dáhart go Cailán Clercín. Cailán is trasití Mordach. Chu fada le ó Ceallaigh bhrála ó Ceallaigh pointe dúbalta I'm siú agus well by dad thug sé kick mad an ceann sin a cha ceann eile curtha fóríl yes an nuair seo. Tá pointe fuiteigh Dylan sin an chiadaíar curtha fóríl. Míá leis thug sé kick má ach a ríist raimid amachtaí kick amach a Cian MacDonald le taispántas na lads óga by dad Tráchtaire inniu conas kick amach a hógant Tráchtaire na ceann geara ceann fada agus piuc amach uairháin eile Mícheál McGowan fan sesin sunks a drám an uair seo de sin an tríú cheann as a chéad a bhadig sé níd stúrú a dhéanamh ó lads chunta An Dún agus genta go maithe go siúd agus brú úntaach a Tráchtaire chosantóirí an Cavan thar formhór an feithe trí númad sa Cavan. Cavan an is dul trasan na páirce kick past an chiad scohan son ó Cathal McGowan an is tacho fada leis an dada cóig tá neartó chunta An Dún cúlathe. A si de gír a stop a chuir leis a bhar seo nétan ó coiglig. Níl scóirige go dtí seo Tráchtaire a sé sin nebh cotíanta go leor mar is beá leis na pointí I'm siú pointí dúbalta cúl agus pointí éanaach a chomá. Níl an deis fight get Tráchtaire in jobh níl seatócha ige cúl bhráil leis ceanna I'm siú rih le hama tha sé bailithe uairháin eile chun sé líróid an isteach an son bailithe ige bhar a dóé Cathal McGowan nach drochaíocht de Cathal in naig na gaotha in áiríre ach be sé ferragocht leis an gceann sin. Bhí sé bailithe go deas éasca colm ó trabhar tá colm rúthar inis bhráil le colm pointe dúbalta I'm siú más féidir leis. Tá sé ag céad a córic ó Jim Gao Bobby McGowan bailíon Bobby agus chun sé cho fada le Clercíne. Tá Clercíne lorgan cúlbára tá sé fuitige hénis tá beánaín spás ag a chomá bhfuil sé chun an seat a hógan níl ten sé trasan na páirce deas agus Cluiche an sonca teachtasteach agus dain séireach an san is rion ó hir leis an gceann sin ach ceann amháin eile fórí uairháin eile do chunta An Dún agus beag lads chunta An Dún an déhlína. Well beag neartarrán sa ag le hama ag benní cúltear leis an ghaoch sin cheapá goach cuasaí a bhad níos éasca dóibh ach níos sin mar a há tóg se cúpla secondar an cóir a bhí dhéanamh na ceanga th chuthair fóríl. Cúnta An Dún Tráchtaire na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 ceann chutha fóríl. Cúnta An Dún leistigh de feithe cóig númad sa agus an ghaoch lo chomach. Íireachtaí eile acu agus tá íireacht eile teachtain sa cheappa ó go háling an son na sleis céimeann agus na cois céimeann na tócan son ag Mordach. Níl sesin sás íireacht ógan á trí cheann chutha fórílige. Tá an bontáiste acu agus ag díireacht hefn mo den dahad chomá. Cairó sé sin dó agus cíam colm ó treabhar a tachan ceang Tá colmaní ceanna chur fóríl go dtí seo bhráil leis ceanna I'm siú. Tá an réitóir leabhart le fear an Cavan nadidir cén fá sé docharíad a chláiste agus mé hempel 100 méadar mhutha ach tá cáirta buí fute ag fear an Cavan péad a hána an son agus cai sé bheith cuairmach. Níl sé héanró cinnt ní dóna faoi cad a hána. Ach seansan is ag colm an ceann seo chuir an trasná. Tastáil sin Sam McGuire is tólam sé Sam McGuire bhór an cárta buí. Seansan is sé captéin An Dún. Anna cosa ige sí seola clé is tólam tá ceann eile an dara cheann chutha fóríl ag Callum Travers agus 1 íireacht déag chutha fóríl sin ceann gach númad ag lads cúnta An Dún Tráchtaire in jobh sin anna dhíimeach ní ar an gúd an cléthe seo hart in éair ach be siad anna dhíimeach faoi sin thá gaoch láidir séad an san cín sibh na bratan sa ar a déimhlína taobhla Ed O'Hanlon díireach os ar ggóir amach an sa cí sibh sa fictúr buirte i ríist agus cad é mar kickan amach á denta cían mar conal Tráchtaire in jobh naig na gaotha chomá denta go húntaach an son ag fear réad a bhot léir ag Tráchtaire in jobh. Ní denta chomá ag gibhir seachtaige agus ag caiilte agus a níos a seansa cúnta An Dún teach go hán tapig tá beánaín spás os a ggóir amach agus an spás a níos agus a líróid ag rion ó hir. Cai sé muidú chu fada leis ó Ceallaigh. Ó Ceallaigh taithfí bhrúan is agus beagnach denta go ag fear na Cavan ag caiilte a ríist rion ó hir a muthar a déimhlína leis chéin. Ní féidir istáil agus cúlín sé agus é ríistigh seilh cúnta An Dún agus ag Cailán Clercín. Cúnta An Dún inis
Gimmer Cluiche Monsa, Dolo Hevawan, Gudi Tevele, Convey, Chasna Hofadele, Ribord Magown. Rian O'Hear, the Shanirach, the Nishwood in Counchin. Well, by that, I'll come on Maher, Lachastone, and good she doll. Yesh Agus, for real. Well, lads, Kunta and Dún. The Kings no Lavaco, as Kane Fauna, Bech, Shin Raw, Young Diagnish Curry, for real. Lads, Kunta and Dún in our era. Ni Fedlam and Core of Vienna, from my Rochamachas Lehanach and Sochen. The X is a horror neck that Irach Dia Curher for real, Kunta and Dún, because need Fehe Och Numan Immahan saw Glog Trachnoon and Counchin Immahe either Hyper Kahar, no Koigan, no Cheshire lads, a Ballyhig Fair Kunta and Dún, Gaderish, and Kylon Clarkeen, over the one a Hall Lord Breed, Tashid a Roher Bavrolo, Pointer, I'm sure, Gastolchan Kang, if you want half point to Trachnoon. I didn't know, Craig, Count Ella Curher, for real. Well, Drochiert and Counchin, we chef we vrew. We shed the Chato Bader, Kulu, Dol Trasna, and Counchin Dollar for the Nimerokian to Kehoga, Stolen Bader, and we're Hertig, Duckalero. Kian McConnell over the one Ella. Captain the four and over, Jen of Sword job over, because Kickamach Yo, and Ocean, Droch Irach, because a Ballet lads couldn't end on, and Federal or the Crow, as Shaw, Tach and Kanginish, Tok Convey, Tach Vivru, Tok Cousin Doon, Tok Genta, Ton Bontosh, Dega, Coolinche, Agus Yapa, go Gorishid and Council Haran Trasna, and Dirach Riblahama, Versha Tastal Gear Wolf in Drassagus, a Stocha on the Hogig, a Shaw a Hain, Dirach Tevamo, Den Fe. Leis. Os corner posty, agus buach Spórt and Counchin foot Egon pointed Dubata, Agus pointed 3 points Snumlon fight Egon. Agus Noom the one, Brescian saw Marsha, Himpel Craig a second the dull Aaron Glog and so. Agus Ura Ella. Cian McConnell, another Quebec kicking him out, Hoga Gagadisha, Bader Sauce Gadi Hampel, Coy Diagno Dagan Machine, a Bristol Sheas Gadi Fire, Kunta and Dún for Yedda, Ballyheg Joseph McGilly Shara. And this chance to give her Fahy and Ross Austin, Hawkian Currer for real again, Eden Buntosh down, August Coulombe, like a chance to get Dún. They're 3 feet, Hurried in the 4, and so rather Verka Hunter Dove, Talk Column, Otshower, Chach and Kang, August, well, in the Kang Glare, Hurrer for real. Oh, chance to Kunta and Dún, and ish. 3 feet Hunthussiger and Cabhán. Ní dóna go méid éon immortelle in níag seo, mar sin tóg ag colm chuidama leis an gceann sa bhadamach chun gúil tána chuoach leis. Déta sé dul gear chumá ní dóna go roig. Tóga sé an íar tá hácheann curtha fórí le colm go dtí seach bhreá leis an gceann seo aimsú. She tissan. Oh, Tio Aaron spot the Coram and son. Free Yedda on Pointe, I'm shoe. Agus Nis Fiorna Shin. Half winter Fuite a Colamo Sour. Tá on Raytower, James Lewis a Fiachant Nordor, agus Capog, Rebation, Derrida Shigiadlach, agus Trochel second Harris and Lulu Brescia Denta going on sop a bar Kingspan Breffni. Marshin, Begorum and Core of Vienna, Vachastolam Heimpel, Kerrichang Dea Curra Fori, the Kunta and Dún, Sichiadlach Shaw, Shinnon Preve Scale, Mar Bessia the Night, Naguiha, Inson. Dara lach on Cavan, a scorn a tacht, Dovshu Trachnona on Coolborde, a Cian McConnell, agus Marco Riley, agus Iver Shacht, John O'Donoghue, 3 points a tachto on Convey, Trachnona the Hunta and Dún, a half point o Colm Trower, agus 3 points either na four and so egg lach aum. So Nart the Genevieve and Cavan. And so, ag lahama ach tá si bra nándom, agus mar bhí ráte, rivig le seo caivint a bhí tastáil agus by dad beg caivint a going in san dara lech a chorde. Be mi rasho bhí gaun heimpel le cuig númad ná tegin é náid. Tíd so chur han trasná is an cosáige, and si sin ige, is tóil an gohfuil, and by dad tá, siad íirecht ige
Il mór an bhrúartha, sean sa ríiste ón canmhaíach an ceann sin faoi dhearh fáite ag fearr RGU home. Chuid an Clercaín, chuid an agus dain séach go leor níos tá fearr cúnta An Dún Dylan ó Ceallaigh an ceang agus Dylan bhfuil tebhiste go nua do bháin. Trí. Sí tisan. Oh, tío an spot a goram an son. Faoi dhearh an pointe aimsú agus níos fearr ná sin. Rá faointe foiite ag colmóid.
start the second half. The Down team, number 19, Colin Love, faces number 15, Sam Murdoch. And the Cavan team, number 24, Rory Dolan, faces number 15, Dylan Brew. All to the over and so Goody Park Kingspan Breffni, the Ceathrú Ceannais Mionúr Peile Chuige Uladh Ceathrú Treis Tarlún so Díreach gentos a Gorvi Marana Chadam son Frachta Maintir and Cavan the Nartaraka agus tá lech olvóre us a goid a machan da Ceathrú sin the tacht a give her a cool diag dan da irin iver a fehe Ceathrú Rory O'Dolan is stig dan Cavan agus didn't know brother mo agus a mod a chunt An Dún iver a coide geile Sorle mac mar hertig I gemacht on bark agus a stig do siúd an fair a bhór an cool kinau noch díreach a seachtain ó hin and ag duide Paul McGovern ó bhaile chulmán stig giver it na deag. Tú steis mar se caiitisteach an sa ag James Lewis fearmanach ag díreach seach nómad in íag dóéag an sa. Trí faointe idir na fóine an seireh cúnta An Dún ach an ghaich seo agus ghaich láidir fósa séide ag an Cabhán agus cabhróise sin go móide ach caiisiad an seileh aimsiú ar dús mar tá sé ag lead chunta An Dún as astain is seireh trocht nóna chuir trasna cho fada leis an bhar nua Paul McGovern. Des málan is ní mór an bhrú ar lead chunta An Dún na banna bóidce Bhí John O'Neill le seireh an son fuite ag Donal mac Bhírán agus a níis ag Donal O'Doul. Donal O'Doul ar neiscadí Donal mac Bhírán. Well ní léon bhrú agus í léon bhrú a Tráchtaire an Cabhán a ceapa go meid ortha brú a chur ar leads chunta An Dún Tráchtaire neomh mas míno éon rud dhéanamh Tráchtaire tá set up aisteach ag leads an Cabhán ar héamh lámh a clé ach second round resting cléan ar ceap me go meach líróid imisteach ar réachar Tráchtaire neomh. Tá sé inis ag Jack O'Mahony. Jack O'Mahony Her Nash and son Goody McGivern agus muile sí a ríis dúir bháin eile Sean O'Neill. Paul McGovern well é díreach ar an barc ach neartteige ar bharig sé sin an dálah is tóim go dhéon. Agus an son ar scríte leis an well díreach ar an barc agus brúsa chuim a bhí ann. Cathórm cheap me gur an sé líróid an dálah ach beidir go dhéanach bhí sé rád sunk sa drá me gnám céan mar sin. Paul McGovern hanna féin a déanana demáist an so leis stig de rá nómad líróid i gcéh fá rí agus an kickséir feite i gcéh chomá ach mar bhí mar áúpa second óin tá set up aisteach ag an Cabhán ar héamh na lámh a clé ag na tosathe tá an bheirt ba chóirmeach sa chóine ar an líne 65 agus iad díreach amóthar an taobh líne fágad taobh stig leis héin uairháin eile tá Jake McBride tá siad gira náirt spáise ágan de Jake tá siad a ceapa go máó sé an líróid go deas éasca agus beidir an oibre sé rudéigent. Tá rudéigent oibrethe go deas an son ag cóbáide chunta An Dún chumá agus an chiadíireacht an óir seo
ag Colm Ó Tráir ráfuinte aim siú agus é sin denta go snasta aige agus croíonn sé sin go bhfuil bearna inis de 5 fuinte idir na fórne an sátá neart denta cúnta an dún agus 5 númad le dal sa chiadach agus san isis cí cúpa númad an sáin forward is an scór na beag na gachan na ceanna go fuite in san nám sin é sin caiite lads an Cabhán agus cúnta an dún tachtúir bháin eile bhfuil don lads cúnta an Cabhán is stig in san seamra feisisig le hán beidir anna dhéanach go tacht amach agus is tócha go raibh rád a tastáil bhtha go luachan sa in san dar a lechach níl fiú an seileadh feite go dtí seo an fearrtha díocha stig me govern leis uair bháin eile. Trasan na páirc ag Paul. Baile ag Dóna mac Firáin. Trasna ríistí Paul. Rechailte ag Paul. Ach, seileadh fós aige. Tachan ceint a fear hépan a bh deisiam á sé gír é ficamach a bertco ann an is agus sé fachtaigh a ceannacha a reistí Paul uair bháin eile. Paul agus ag cúda in istí Dóna le dúil. Dóna le máiliú a ríist. Tá sé ag an dad a cóig tebh stig an dahad chamán. Níl sé sásta dáil in aig na gaoithe sin. Níl mór an bhrú a tacht ó lads chunta an Cabhán. Tá sé anna loch go fóil. Tá Paul me govern de seileadh inis. Tá Paul in íag seileadh a bheith gén ní smú ná leachtas an lads a gimmar tamóchan sá Tráchtaire agus níl ceirniú ma dimethe ag go fóliach. Tá sé inis ag Seán O'Neill. Seán O'Neill ceann mór fada isteach san nocht ag Dóna mac Firáin. Dóna trasna go fad le Dóna le dú. Tá si de géire go deoch lads chunta an Cabhán na mochan brú a Tráchtaire agus tá sé sin denta acu dí puinte áidethe. Dóna mac Firáin. Paul tacht faoi bhúr eile. Tá kick sé eile buaite aige a chu sé fós a rothar Paul McGivern na dul leis héin mas féidir pointe an siúbh sé sin speisialta lecailte aige is tólam go dtucha siad ar náis bhí bontáiste ann a stóram. Bhí bontáiste ann so beag an seans ag cúnta an dún péiscéal é. Is seo aim siú agus tá Colm Ó Tráir captéin chunta an dún le ceir faointe go dtí seo á faointe dúbal a tach an ceang in aig na gaoitheach ní dhéana sé sin mór an Jeffríochó tá na cosa aige díreach tefn mód an dad a cóig os cór na postaí well bheith sé faointe ag an cúlbáire de chunta an dún de bhah sé seo aim siú agus beáin na maiteach an sadid an fór na 6 pointe des an beáin na 6 pointe ach caithe sé seo aim siú. An ceann sin drochaíireacht ar nói agus an ceann sin curtha ar clé agus ar fóraí an tríú cheann curtha ar fóraí le captéin chunta an dún Tráchtaire agus buchas mór le dia a dhearann mainte an Cabhán ansá I bar Kingspan Breffni Tráchtaire in Jobh. Céan McConnell ceann na féirí is go nóí am an san Tráchtaire in Jobh leis na kickin amach go léir bhí déanamhaige agus é taispáint cin fágur captéin agus ciad imróir an Cabhán san níosgrúpa seo ach ag caiilte taobh ag fear an Cabhán ráite go raibh sanfuite gas na cosach ní dóna go raibh mainte chunta an dún a róhásta faoi sin agus mar sin Jake McBride ag fáca le anna chud spáis taobh stig ní raibh sé bailithe ag nó sin a fair play ó bhór sin a kick séir agus seansan is an Cabhán an pointe dúbalta a aimimsú an chiad íireach dóibh in san giadrach seo cé go an réach leótá séanú an caite ar an glógan sa agus seo díireach tefn mód an dahad a si tite líise agus ní fear amháin ó Cabhán taobh stig insan cearnóg nádar céin fá a chu sé caite chuin is péisce le. Well, hín mainte na háte róhásta de sin. Ní raibh duine bháin is stig sa bhosca agus gan éon áras tá cead a bheith stig sa bhosca is ó chicken na sire agus nádar cad a raibh tusa Cabhán na ceapan. Tá sé caite agus an is seansa cúnta an dún ag an débhile den fór cá sé go an conmhaí trochaíireacht eile óón an tríú ceann curtha ar fórdíd ag a siúd an ciad ceann sa leach seo. Well, cúig ceang déag curtha ar fóríd má se ag cúnta an dún go dtí seo agus fiúháin go bhfuil cúig ceang déag curtha ar fóríd had ar fós cúig faointeach an tosaigh. Níl mór an deisir a tóca déanamh amach go raibh díreach trí íireacht
chúil ag an Cavan go dtí seo agus ní sé sin magadóir cheappa cóigíireacht má hogan tú san ámh an ceanna dír tóga agus a hit ísil ceanháin a fóríd sin an méid an isis tá Jake fágad a sé agus an chiaadíar cartig Jake a fágad stig le sé há sé lura cúil tá cearó chunta an dún mar haimpleir genta go maithaige foiáin an isis sin íirecht foiáin tá sé áir go leor bhfuil si tiism thar an trasán a stóla go bhfuil tá sé fachta ag foiáin an chiad faointe dó siú Trachnúna agus an chiad faointe le tamil fada feite ag an Cavan. Ní mórrán kickanna amach tóga Trachnúna in Jofeg Colm Tráir ach bhí sé sin éasca go leor chóta garid agus bailíad a ré. Tá sé inis ag dóna amach féarán duine de trúrón bhuiin ag immert Trachnúna in Jof fuair an iesgurt chunta An Dún. Híos an scáil na baine bórcan san club úntach. Gúnta An Dún, deachar bóchan ar Cail Chúa sin an Ceannais, betachan ceangan is Jaco Mahúna. Jaco Mahúna chur fada chu trasna le a seosa begéir cheara, bhúil se chuna seo bhailú ríist, tá genta go maithaige, máda sé stige agus well, tá genta go maithaige, go dtí pointe áirithe, mar chuir sé ar an lína. Ní sé héanú hásanna sin agus níor cheap mé héin gur sé mar lína ach fear an son féchan déir taifíad an cúil díireach taobh leis feice go siúd agus sin an príomhród agus dúirt sesin go réise ar fóríd well ceann dain séireach tóg an son ag cían McConnell ach a rís genta go maithaige cadé mar kickin amach a há ag an náid seo. Tá sé nisig McBrád eile dóna le nuair seo a dóna le róthir i ríist más míle sé bhailú. Ní sé testáil mhuaig ten sé go fada le foiáin ó gréchán tá foiáin ní pointe aimsú le sé tá troir stig ag Jake ach ní stoppa ceanna go éh fan sé sontas roim fain sé. No, ní dóna mé. Nada catarráit an sunna an réitóir péad bhí a dhéanamh go leis an lábha ní hiigem ach péisce é. Tá an kick séir brunta lead chunta An Dún. Tá colm a teachtamach an ceann sin a hógan tógann sé go deas tappaige a sé bailithe fear chunta An Dún go raibh neart spáisige. Déanta go maithaige, mádan sé selleh agus chun sé teasta go fada le Seán O'Néire, déanta go maithaigh Seán is an sleis céim agus brú teachtartha ach níana sé mórrán de fríocht. Seán ó bháin eile. Seán a róthir tóga go dtíon talamh agus kick séir eile ag lead ó chunta An Dún ar sé sin go mórthó ceir faointe idir na fórna. Denúmad imethan sa in san dairlech i bár Kingspan Breffni. Tá neart ama ag lead an Cavan nach sé de leabhart leis an réiteúir uair bháin eile hána sé seo sa chiad le chomá agus bhí cárta buí brunta an cárta buí agus cárta deire an uair seo. Well, bhí cárta buí fuite ag sóna a gcuir in san chiad lech. Bhí marrán ar hiige mar cad go díireach a bhí ráitige agus dólam bhfuil an rád díireach céanna dentaige mar hán dara cárta buí treis teachtaisteach agus sin an cárta deire fuite ag sóidim a gcuir las captain an Cavan agus há cuasaí denta i bhad a bhad níos deocra dómh siúd. Tá athrú chomá a teacht agus mar a fiochantar sin an tathrú sin ná Dylan ó Ceallaigh ag meacht ón Bórt ibre héin dé chunta An Dún. Tá pointig Dylan agus a ceann chuir ar fórí na cin fá bhfuil sé go meacht ón Bórt agus níach mé céána isteach ach tá athrú an son. Tá athrú ar do chúl báide an Cavan chomá agus ní mar ó cinnta cadá tarlún son nach an irid mar bhí cían ag immert go húntaach go dtí seo Trachnúna bhfuil sé an dul amach go páirce dintar é seo uanta tá sé is tórim. So tá cúpla athrú treis tarlún son tá cúl báide Kevin Heary ó teampall an Fuirt i stíg sa chúl a níis. Tá Cian McConnell ag i meacht go dtíon taobh lína an sa. Tá iver nua aige stónam go beidir gur fethe 8 a há an son ní ach fethe 5 ag Cian McConnell agus ní mar ó cinnte a há imime ón Bórt. So cúlbáide a bháin i stíg agus bert chulbáide i stíg inis ach ceanna chu inis Cian McConnell ag immert an déirlína. Ba sé brágus na pointí dúba aimsú má sé testáil. Tá an líróid acu, tá Andrew Smart le selleh, tá siad ar rúthir inis, tá Seán O'Donoghue inis a buiristeach in san 15. Pás lábha álan chuite ag O'Reilly trasadí McBrád i stíg seansa cúil ach pointe aimsú déine sé sin cúis. An chiad pointe stólam chomá ag Jake McBrád díireach nuair a bhí sé testáil agus nílach scóir bháin inis idir na fáine an sa Cavan.
Is Colmó Trauer, Cerra Fuinte, sin difriocht in na fóin agus Pointe Breise ag an Coolbáide. Tá Coolbáide chunta an Cabhán a mo ag imrit sa fort neach me sin riamh me héir, ní riimig sé. Tá istig dó siúd Kevin O'Hira, tá na Pointí dúbalta a tastáil cheappa ón Cabhán. Tá siad a tachan ceangan is agus tá neart Ivracha aco an tosig chomá. Ceanna go siúd na Rory Dolan. Rory Dolan is de selle. Churn sé fada trasan de Seán O'Donoghue. Tógan Seán an íireach seo ach droch íireach a titimer héad na lábh deise agus an ceann sin chutha fóríd ag Seán sin an ciad íireacht chutha fóríd ag siúd. Tá ahrú eile atarlú tá sinan a gáin na teachtasteach. Fear an dain, tá Bertanis an dain am an Bórt Tráchtaire na nuamh dhearach siad sa Cabhán an tin dhearing ach an dain a gom héin agus Marco Riley well sin an dara leid an dain agus fear an dain ag mecht agus fear an dain tach an Pórca. Tá Pointe ag Mark Tráchtaire na nuamh sé job tá roiint ahrathe eistecha ní hiigim héanaí agus dochad ag na banistóirí cad a táirú agus sin an príomhlá. Tá sé buirteí sin Cabhán bhfuil ó tá genta go leabhá an son ag Jacob Brádig a chaid sé níl an Crowder an taobh seat an fórc ró ásta de sin ach cén dochar tá sé choristeach an SDSí sin tá ferchúnt an dún leis tá na mitóga orthe inis tá siad a testáil tá sé bailí ag fear a hána agus stachas doch a cúpa númad ní acha me ón na ciú tá ón a rúthar tá sé déna go húnta chomá sé le caiitige na morca coiscéin na tóca ag a bhar anad agus ón na cuí son agus sellh glacha bhuaig an is an Cabhán na tachan ceann by dad. Trígadí cehar, Andrew Smart an is, chuir sé go fada a cóige, trígadí cehar gadí cóig, Mícheál McGowan an is, há neart spás ó sa chóir amach, á siad ag tacht, tá 30 an sa donna chóil lainsig, a dhéimar go húntaach in san ciad lechan ag sinna bhú, tagann sé go fada le Fáileán, tá Pointe Fáileán, tá Pointe chomá ag Cian McCullen sin fear a ví sa chóil, an is ag immert le fethe cóig ar a chrám, tá sé ag fethe cearan is sin Rory Dolan, tá Rory Dolamach a róthar go dtíon taobhlín a casa siar begáning spása aim siú agus é sin dentage. Fáileán ó Grachán, well is féidir a Fáileán na Pointí dúbalta a aim siú Tráchtaire so há lead cúnta an dún a teachtamach ó fada leis an 10 cóig chun é sin is stoppa. Is féidir le Cian McConnell Pointí dúbalta a aim siú chomá, tá an vertical le sellh, tá sé inis ag an ír chúlbáide, an Pointe fachta agus an dara Pointe fachta ag Cian McConnell captain cúnta an Cabhán. Agus é sinna testáil go géir dhá faointe isisiad an na fórna agus sin leathlí tríd an dara le. Well, Colmó Trauer tá brú Tráchtaire inis hí na kicine amach a lig a tacht a Cian McConnell Rivershaw dhéann sé job má an ag na gaotha a sé bhd níos deocra in san dara leach sa ag Colm Trauer. Ní chail siad an uair sé, bhí an táileo imethe as na lábha a ríis tá na mitóga na lábhíní a testáil ceapan a muhan san Tráchtaire an nuamh. Ach ní na lads ó gahabh. Sin is sé ceanna chu, ceann tána Jack go Mahúna fágaisteach ó fada le Rian O'Hir, Rian a róthar fágann sé dí ón Convy, tá 3 faointe chutha ar an trasnáin ag Rian, tá 3 ceann chutha ar fóríd agus sin drochaíocht eile agus an Cabhán is sé tachan ceann, há sé an lábha Fáileán í Rachán uairháin eile, fada siarna ó Lainsig, tá ó Lainsig ingachá Tráchtaire fear beag ach achar mór Pórca líonta i gé Tráchtaire a níis fáca go fada leis le Rory Dolan. Tá Rory Dolan fáca siar i gé siúd go dtí Seán O'Donoghue. Well, bud míid sé san í mór an bhrúthar a níis. Ní le cháfuointe idir na fórna i bhd níos fearr nach 5 faointe gan éon áras, Cian McConnell inis ó pass lábháling ag Cian an son, bud sé bailithe ag Lainsig tá sé agus an ceann sin chutha. Well, ar yes agus ar fóríd farír. Ní mór an chutha ar fóríd acu, ach an ceann sin dul fórír achas tólam an ra bhrud ag an ráite an son, ní mar ócinnta cad an réitó a ríis, ní hiigim an tanga lábhe, nach tá rud ag an treis tálaú an son agus is tólam go méid deise an Cabhán Pointe éasca a chur an trasná. An raibh trúr ar an líne, beidir nach raibh an trúr chun tosig ag cúnta an dún. Is tólam gur béis sin an rud a háile, agus má sé beag iireach deas éasca ag an Cabhán agus bhfuil fíochar sin.
mí dul taobh mud an dahad chomá agus seans cóscóir a dhéanamh as an Cluiche seo. Céile ach Cian O'Connell, captain na fórna, ráfuint go dtí seo, bhí sé sa chúil, sé sáir job istigh an son, tá sé déanamh sáir job ach tá sé seo a teastáil go géarmhaig. Tá maint na háte sásta leis, tá sé héal sásta leis, agus áir dítar an brat a ráiste an sáp I bar Kingspan Breffni, ceir faointe fuite ag an íorchúil bháide agus singar chóscóir inis tá cuasaí féchant I bhad níos fearr an sát an Cavan an immert I líg le cúnta an Dún sa chiad lech beagnach agus an ciad cúpanú mad insan dara lech a cáhfuileidir an níis. Ní lech ceithrear déag ná dennig í deirúd ar sinach an irid ag an Cavan ach níl sé sinna denna mór an difriocht dóib Tráchtaire. Bhuiil sé baile ag fearchúnta an Dún. Níl leag tarasa lábh agus Cavan na tacht uairháin eile tá neart ifrecha có taobh stig ach níd siad sásta dul tapig tá sé ag stelh Nathan ó Cuiglig Nathan trasna níos de seanstó leinsig ach níd sé sin sásta a thógan chomá cai siad a bheith cóirmach tá pointe testáil chun dul chun ceang agus níl mór an strain ortha leis an ghaoch sin a teachta níos tá anraí mac mai lán denta go háling ag a siúd cé eile ach Rory Dolan inis fága seach seansa cúl ceappa Wachta ag Jake McBrodig Fui Yera, tá sé Craobh in na cúla ein siú, tá sé an lorg an láig, agus Fui Yera, Jake McBrodig ó Lochgána, ifre héin déag an Cavan, cúl cinúnach agus an Cavan chun ceinn den chiadúir le tamil fada sa chluiche seo. An brúin is Tráchtaire captain agus cúlbáide a chunta an Dún ach tóga míad númad inis tá ahrú le déanamh níl go fóil há ráiteigh an réiteoir leanún sa raig. Tá sé briste síos an Cavan uairháin eile agus céile a Cian O'Connell le sellh há feartóg chun talamh ach leanam míad a raig Cian a ríist le sellh ó doran áling ag a siúd agus seansan is agus é tóga go háling ag donacha ó leinsig tá gach paiste talún ar an darmh seo sa Cavan clúda ag a bhearú a sin ciad faointe ó siúd beag ahrú inis de chunta an Dún ifar a dóéag Seán O'Neill ag imeacht don barc fear chaisleán a bhealán well ginn sé job má agus tá fear nuaistigh a do chunta an Dún tha rudaigh ag testáil ó Uladh a háfuí Stewart Benny Coulter inis tá ahrú allmhór tréis teacht ar an scórchláin sa bhí idir beagnach 7 gúlín chun cúil ach curach ar Stréalaí Road agus iad an isis ceire chulín chun tosig leistigh de denú mad cadé mar ahrú agus é búilte go uairháin eile an brúlig a tachtan is ar chunta an Dún cé go bhfuil fear breise a tachan ceinn an is tá Nathan is tólam agus é tacht faoi brúmíd lethach Berach an Gansaí agus seansan is beidir ráfuointe eile a aimsú agus céad a hochan seo thógan ach Cian O'Connell captain na fórna. Well, léocht na himmarthe gan éon áras go dtí seo Cian agus más féidir leis an ceann seo dhéanamh ba dad bheadh sé dochar é thárú níos táchtaí ná sin chur sé fuointe idir na fórna agus dílach 10 númad le dáil an sa bhfuil cé cheapacha an ígan Taispáintas bhí curisteach ag an Dún ach na pointí ar na deisina bhí ar faointí chur fórí just íochtach a chuig dé chur fórí le I tell you, by dad, ní mór an chur fórí ag an dad seo Tráchtaire pointe eile aimse bhí ceire íireacht ar cúl ag Cian O'Connell agus tá gach ile ceann sáite ag an gaptéin. Tá sé faointe fuitige agus sé faointe an bhearn an sa Cavan Tráchtaire. Dún is gan scóir le tamil fada stólam néú na déag mar sin achar anáda cai siad scóra a aimsú ní siad mar sinna a sé beorthaach ag Andrew Smart agus é tógach an talúnach nanómíidir aig leis an immert tá sé céile uairháin eile ach Cian O'Connell tá Cian sásta chud habh thógan de sin á sé teach faoi bhrú maiteach ach ní dhéanamh sé mór an difriocht ag a buinte seo mar tá neart spás a glas an Cavan go háir ar an déobh lína tá sé badahinis ag Senan McGowan Senan taobhstig den 10 Bruce a drim agus kicks a gúil bróg chomá agus well Tá rudaí eile go mór maint náite ana hásta a cuasaí ní mór an chunta an Dún bailé stig Tráchtaire in jobh be sé ana iocardómh dul thar chlún óis mar an bóthir seo idir chunta an Dún agus an Cavan nar smaointear an tíróíocht tugamach an mappa an san ciata gur crúnóis bóilte leathlí
idir well níos congraíidir an Cabhán nach ba sé ana jochar muintre chunta An Dún fide ó bhile Trácht Núna agus an slua sin a bheith go bhú isteachtaí Chlúnóis ba sé dochar golóir orthe agus iad a caiilún golóir má chailann siad ach dochar chomáile sin bhí ar cían bhfuil an ceann sin chur ar fóríd tá well ní sé mar fóríd a chu sé imethe ar chlé ní hrisin sé an cún na a cadá trééis tarlún san ar thug sé tefh mó den lína é beidir go thug sé isteach ró ghearre ní mar ó cinnte Stóna go rud ag an ráit ag lead chunta An Dún. Stóna man rud a ráit an son a ríist, ní mar róbhad le léamh na láimhe ach bhí fear chunta An Dún an son ró geard an kick, ró gharad an kick agus den léim sé agus an ráit an réiteoir nach chuil sé sin ceadathe. So beag sean eile. An chiadíoch ná chuig ar an trasná ag cían na conil Trácht Núna riomhach níana sé de fríocht ó siút mar seansa get an ríist agus seanstal a bhd níos congraí cho congrach go dóigh fear eile mar sé ró éas go ró agus fága sé seo dí néan ó caiiglaigh a bheith díirech ar an cethir déag be se dána dáráise an cúd be se sásta seo chu an trasná agus leis an gitóg an chiad puinte fuite Trácht Núna an jobh ag fear néan ó caiiglaigh nó chunta an Cabhán agus fíoch ar sin mar chláir scór inis. Níor cheap mórrán go meach chláir scór mar sin a gcuinge Trácht Núna in jobh go háirithe in ag an chiad reach agus go háirithe nuair a bhór an Cabhán an cárta dearg. Ach an háiríre tá forhúirt an damáiste dinta ag an Cabhán ó chaileidir. Sam a gcuir an lascap déin an bil denúmad ó hen a hainpil 7 scór fuite go in ag sin Cad é mar an bhí sé tastáil mtha bhí caibhann mtha agus baidad tha caibhann choiristeach go Trácht Núna in jobh. Neart spás ag Andrew Smart agus ní chóir go mar se thó cliste faoi seo é thugann chun ceing a sé ana cliste a sé chuna a chamádansa ag an 65 níor chóir goach éon strain in is ag lead an Cabhán tá séúmad le dal in an áam ní dóna go méid mórrán an breise a going Trácht Núna beis déine sé job má díirech é seo chemád den chiad séúmad caiigh An Dún rud éigent a dhéanamh. Tá fear breise có ná dénig í deirú ar sin mar sin bechóir goach sin braábalta brú a chur achas brú míid leithach a thá techt bag nach gach ile óir agus an Cabhán in is sásta is seo bhfuilú sios go deam a thógant leis agus athrú a bháin eile an sa. Ifir dé de chunta An Dún a Cabhán de baire ná hosnig fear ó chruthid Beo ag teach an páirce agus dóna mac fearán ifir sé ó chunta An Dún ag a mecht an bárc bhain tá job mór le déanamh inis ag gabhín más féidir leis éonrad a athrú Trácht Núna in jobh. Ní lead chunta An Dún a marcáil bechóir go meach siad cheapá ag an buinte seo chun brú a chur agus tá brú a testáil ar lead chunta an Cabhán mar seansa chun sa bhfuil ní féidir spás a hágann ag an leid sin mar chuir siad ar an trasnáí ag an áth bhfuil agus mé árá sin faoi éire ceann chutha ar fóríl aige chiad ceann agus cé gur drochaíireach é nílach 3 ceann chutha ar fóríl is tólam. sé 3 ceann chutha ar fóríl ag an Cabhán Trácht Núna in jobh agus sin díireach do chreite go háirithe nuair a hágann tú san áir go bhfuil 5 ceann déag chutha ar fóríl ag chunta An Dún Trácht Núna in jobh. Déanam amach gur chuireach 3 ceann déag a mú sa chiad leach. Ceann beag nach gach ile númad ó chunta An Dún agus sin an difriíoch gan 1 áras a Trácht Núna in jobh. Ag leag chunta An Dún a chuig se begáín ó hapa an son mar sin cúlíonn sé á cúla testáil mutha tá Bobby McGowan a ggéir rud éigeanta ebrú mas féidir leis. Tá Paul McGovern brá ábal a cúile aimsú dhéann sé sládan sa chiad chuig nómadach ní acha mar ó hinne. Tá sé aige inis bheith puinte go as chumá ach tá bloáil denta an son ag Andrew Smart agus iad ar ruthir uairháin eile. Seán O'Donoghue tachan cein é fága istúg agus droch son fuit an son ag róirí dóláán a thóg se go maithe agus chun sé siar ag dí foiáin ó gréachán. Tá neart spás ag lead an Cabhán an déhíine bailín sé go deas agus sábháilta é chun sé líróráin an isteach san tí fearmúir i bailthe agus seans bhfuil bhí seansa cúil beidir an son ach Jake sásta an puinte a aimsú chomá. Bhí seansar cúil by dead é bailthe go háling ag Jake passáin an isteach chuige ach an puinte go deas chomá. Ní mórrán na gurrán Sathairn déhhína péisce é há cúig fuinte agus cúdan is idir na fórne. Bhí seansán go ráimíist go dtí ann breise agus kickinna P.O. seach ní dóna gúil mór an áras fíoch sin mar hána.
Díreach nuair a bhí sé tastáil. Tá job úntaach déanta ag an Cabhán chomá leis na kickin amach caithfir rá Tráchtaire a ní bháin Cian McConnell leis na kickin amach ach sáiríochtaí agus tacticí úntaach ag leads an Cabhán nadidir reis a bhíchan na tacticí bín an scáilán dír an coolboard an kick amach an chuide smú ach bhíidir anna cliste na rudaí bhí déanta có an dún is teach bhráil ó cúil áil bhráil omsa a bhaidís cúil dhéanach sé an cléthe seo I bhad níos fearr den cúpa núma Derrig a bheith agan in jobh. Is féidir leis an fear seo cúlá. Paul McGovern bloccáta síos an dara úr agus uair eile Andrew Smart a déanamh an bloccáil aige. Tá sé baile héine sig fear eile chunta an dún. Tá sé teachfaí bhrú ach déanta go maith aige agus seansa chuine sé brise tríd. Well sean fear mas féidir le aon den éanamh. Sé Paul McGovern gur féidir le sé éanamh. É brise tríd ach é tóga go talún go míd leach agus beag seans ag cúnta an dún rud éige de Ebrú. Téann sé go tapig ach téann sé go róthapig ráite an réiteir tá fear síos agus stopig an clog an nóirdóir péisce é agus nadidir cétha síos an Cabhán nach bhfuil sé sin síos cuasaí tá díreach númad agus beag nach trocha second dul an glog an só beag cúpla númad breise mar tá firónad a teachtasteach agus tá fear síos chomá ach beag an Cabhán anna hásta le cuasaí mar a há. So Andrew Smart, well, caithfir Andrew íon sé go maith thar forbrún chluithe ach an dámh leacháin an son Paul McGovern na cúpla númad in jobh hátrééis inspráid a háhairt agus in áíre chríoch nó amach an sa bhfuil míúilta bheith ann am rudig raibh an dún ábal Tráchtaire a léchanna mór haimpel na páirceach cad é mar heispáanta son leadóg seo Cian McConnell. Owen Convoy le pointe dúbalta agus pointe éanaar a chuirh seo ach trí ceann chur ar fóríl. Tá sé dul má leis an gceann agus nadidir cén fá. Ach é fuite gas deire. Sin an ceathrú faointe ag óan fearr chun fádraigh agus tá fearr teach an páircin is. I bhar feithead dó don Cabhán Mark Mulvey ó Cnoc Bríde ag teach an páirce. Number 22, Mark Mulvey, replacing number 4. Agus Nathan a teacht an bord tá Nathan. Bhí Nathan ciúm golóir go dtí seo Tráchtaire in jobh. De an nach bhí sé bhad níos slánaí i gcuasaí ach pointe bháin fuitige sé sásta golóir lei sin. Teacht an bord is muinte na háite anna hásta le cuasaí agus an trocha númad imethe ar an glog be cúpla númad breise cúi ceann. Breis an son, iad míad críoch na fós by dad ach tá job mór le déanamh cúnta an dún agus ní dhéana siad mar sin é pas lábha troch fas lábha an bhaig sé é joid JK tá JK ruair tá seansar cúil tá sé blockáit is síos an son go háling ag colm ó Tráchtaire bhí sé de ceart beidir ag fearr cúnta an Cabhán é a habhairt aráis go dtí JK ach níor hic JK an past ó siúd cúpla númad ó hin ach an irid mar sin do bhór colm é sin ach sé chomála cúra go buinte seo, muidir sé síos cuasaí agus beag seans cheapá ag Ciannais seo chur an trasnáin. Ráfuinte dúbalta agus ráfuinte éanacha fuite ag an íorchúil báide agus captéin an Cabhán go dtí seo. Ceann eile chur ar fóríd ag a siúd ach má go é tá neart amáiste déntaige thar an uairach lé chumá. Rúháin eile bhar feithir trí Fintan Stephen sá agus well Jake McBride ag an achtain bar cá neart déanta aige ní sé tastáil den cúpla númad Derrig tá an job déanta aige agus tá sé sásta sí síos. Ceann mór fadan san a ríist briste síos ag doran an Cabhán ní cheapá go raibh dír cethir ag imirta sin Cabhán Tráchtaire in jobh ach tá a tachan ceang ó Bráda geile a dónar McBride chun sé sin trasna go dtí Seán ó Donacha. Seán go fada le Mark ó Reilig agus Mark le ceann dain séach go leor ach sábháilta faoi dheire a istigh Fáileáin Macrachan. Fáileáin trasna bailithe inis tá lads Cabhán
Well, tá seansan is cool cheapá tógach an talún beag nach bhí lead an Cavan, tá sé baile heige ríist agus ten sé siar an fear sin ná Mark Mulvey, tá sé fósa an Cavan, raibh siad siar cho fada le Cian McConnell, Cian is fada le Sean O'Donoghue, Sean le íirecht pointe dúbata aimsú, bheadh sé seo go deasró ach ceann curtha fóríd an dara ceann curtha fóríd ag John ach an áiríad in íana sé mór an difriocht ceapá faoin trásá an slád déanta an slád déanta ag leads an Cabhán Tráchtaire na 7 buinte mar bhearna idir na fórna bhí seansán díreach fehanúm dó hen ag an Dún 7 buinte chorir na fórna níor dhéanad ar sin agus ó hinne le níor bhórdarach puinte a bháin in san Ceallaigh I lig an buinte sin díor cúpanúm na 7 in san Ceallaigh an Cabhán I lig a bhí ann in san Ceallaigh seo bhí díreach 3 fuinte fuitico ag le haum agus cool agus de buinte fuitico ó hin. Tóg an talún na son ha fearchúnta an Dún dhéana se mór an ifriocht faoin drá seo. Sin imethe ar chlé agus ar fóríd agus sin sé cheang déag anis imethe ar fóríd de chunta an Dún. Well, Baile heaglads chunta an Dún. Sunk fuite san aig an son ag Bobby McGowan. Tá Bobby ní clethe maithe immert Tráchtaire na Niuh in áiríre. Siad na tosathe bheith dímách Tráchtaire na ha seansan is ag Janjo O'Hare. Janjo ha 3 le cúpanúm a tógach an talún. Agus beag seansa chunta an Dún ach an áiríre críocht na tá núma a dul an sa. Tá ráite ag leatar an déhlín nach bhfuil ach bert ón Cabhán ar an lechaile an fórc agus má hain si bhar clé cíise bheith sin díreach bert ón Cabhán. Ní ana sé de fríocht náíir go buinte seo. Ó tá ráite agus sinna fágúil míad ag an cethir déag mar ní a bheith bert ag an Cabhán chun cúil. Well, tá bhaich Pól an cúil seo bheith sé inspiráide. Tá cúil fuitige an tatan scate, díreach puinte aige an uair seo be sé sásta le sin tí puinte ára. Imreúir maithe, níor hosta sé aniuh bheith ceann an tochaí Paul McGovern. Agus cilíonn sé sin gúil díreach stólam 6 fuinte idir na fórna, 6 fuinte na fórna cúpla second a dalan sa agus mainte na háite bailú amach, maintir an Dún stócha imethe le cúpla núma den nós. Ach beag maintir na Cabhán ana hásta le seo rán na cotíanta ní le lehéad is tócha le Mionúr ní féidir an ceróchas dhéanamh agus ní droch rud é sin rud ana bha ach bhí gachtainna ceapa go meach bua ag cúnta an Dún in Uladh ní mar sin a bhí agus cheapán ar bhíidir 3 fuintach an cúil agus 4 déag ar a barc ar áidir trúbleir an bhór ach ní raibh agus ní sin scéal an chluiche seo. Scéal an chluiche seo ná na léachra óga ón Cabhán Tráchtaire in Uladh. Ina measc, Cian McConnell an cúlbáire agus beidir léachna himmarthe Tráchtaire in Uladh chamáile Jake McBrádaigh a bhór héana dó. Ach an léachas smúd an Cabhán Tráchtaire in Uladh ná droch íirechtaí cúnta an Dún. 3 íirecht déag curtha ar fóríl in san Chiallaigh agus an Ghaochló. 6 íirecht déag curtha ar fóríl in san Cluiche Omláin agus sin an difrií a chruidir anachid feibanna a róhéin. Bhí roint imreoirí bhacha ón conlí Maris Gná, Bobby McGowan agus Colm Travellers an cúlbáire le 4 fuinte 2 fuinte dúbalta Tráchtaire in Uladh. Ach an Uladh, Cabhán, bhíidir dochreite Andrew Smart, Iver Cahar agus Donal McBrádaigh go háirithe inspiráideach ins na cúlathe in san lína lechúil Sean O'Donoghue le puinte é héin. Cuireach Sam McGuire an fórc háchart a bhuí nadidir cén fáb ag neart na rá ach bhí féilón ó gréachán taobla sin díreach nach réite. Is tíoch an tosaigh an son bhí puinte beagnach ag na lads a lig a thosaigh ach bhí puinte bhí 2 fuinte agus cúil fuite ag Jake McBrádaigh a Craobh anachid feibanna de chosantóirí an Dún Tráchtaire in Uladh beisiad ana dhéamach a fila ó bhaile agus i ggéire maintir chlónóis
a hachant an slí bhála anna imach agus is an Cabhán na héan chun ceang tíróin agus dúnaáil imime chun ceang anna féin agus an Cabhán lo gus na cluiche lecheannis an teachtain se chuing. Sinna bhhain go cháide ban í tanmhas an aimse bhrá agus gan é an áras an Peile Tráchtaire in Neomh agus cluiche ceannis chuige ala siúd. Gdíon teachtain se chuing ó héamh na Mionúr cháide slán agus beannacht. Tíid sochar han trasán is an cosáige an si sin ige is tóir an gohfuil an baidad tá siad íirecht ige ní mór an bhlúhartha sean sa ríiste ón canmhaíach an ceann sin faoi dhearh fáite ag fearr RGU chun chuid an clercaín chuid an agus dain séach go leor níos tá fearr cúnta an dún Dylan ó cealatach an ceang agus Dylan bhfuil tebhistí go númad amháin trí si tisan Oh, tío ar an spot a goram an son faoi dhearh an pointe aimsiú agus níos fearr ná sin rá faointe faoi ród Gadas éasca agus beidir an oibre se rudéigent Tá rudéigent oibrethe Gadas an son ag cóbáide chunta an dún chomá agus an chiadíre aimsiú chomá Tá an vertical le sellh Tá sé inis ag an ír chulbáide an pointe fachta agus an dara pointe fachta ag cían na conar mai lán denta go háling ag a siúd Ceallaigh ach Rory Dolan inis Bága seach seansa cúl ceappa fachta ag tíad mai cían a ríis le sellh ó dar an háling ag a siúd agus seansa inis Hágas é tóga go háling ag donacha ó Leipzig Fuintí chur fórí just dír dochreite chuig ceang dé chur fórí le có I tell you by dad ní mór an chur fórí ag an dad shot trach núna puint sábálta é chun sé líród áling isteach an son dín fear mór i banheige agus seans bhí seansa cool beidir an son ach Jake sásta an puinte a aimsiú